Eh bien bonsoir. Alors nous sommes avec Étoile Filante, dit Laurence. Mais arrête de boire. Laurence, mais attends, mais je bois pas, attends, parce que j'ai mangé un truc qu'on m'a donné d'entrée là, c'était vachement T'as vu, piquant. c'était doux. Alors bon, bah, alors j'ai soif. Alors bonsoir tout le monde. Nous sommes le samedi 28 mai 2011. Il fait un temps superbe. Ah oui, il fait un temps Nous superbe. sommes dans un coin. On est gâtés, le vent est tombé. Ouais. Il y a beaucoup de monde. Ouais, j'ai vu. Des gens super sympas. Tout le monde est arrivé avec quelque chose à manger, à boire. C'est vachement bien organisé hein, ton truc, hein, je trouve. Hein. Eh ben on Non, essaye. je vais filmer après, mais on dirait un buffet géant. C'est franchement bien organisé. Ouais. Regarde-moi ça, tous ces œufs, mais c'est des œufs durs. Oui. Mais pourquoi ça- C'est le monsieur qui a ramené 80 œufs. Ah bon. Monsieur Bravo, monsieur. produit de l'œuf bio. D'accord, eh ben on va goûter ça. Hein. Donc on a une bonne adresse pour acheter des Ah oui. œufs. Pour acheter quoi d'autre? Ça suffit? Oui. Ouais, tu t'en sors avec tes poules? Tes poules. Ouais, Avec tes poules. Tu les bichonnes, tes poules? Oui, oui, J'ai oui. perdu 50% au cheptel ce matin. Alors là, nous avons un super buffet. J'ai une poule bicelle. Ah bah normal, C'est bon ça aussi, hein. Oh les gourmandes, regardez-moi ça, pris sur le fer. Ah, on va toujours les mêmes. C'est pas la première. Hein. Ah. Ne réponds pas. Dis donc, ouais. Oh là là, il y a de quoi pour manger là. Hein. Oh là là. Oh, c'est un super buffet. Hein. Ah, j'étais en contre-jour. Oui, de près, oui, c'est beau. qu'on va avoir tous Oui. les défauts. Mais non, rien, il n'y a pas de défaut. Il n'y a pas ce genre FR3. Si on est en congé de maladie, on est mort. Et ben voilà, t'es fichu. Voilà. Ah, elles sont là. Ah, elles sont là, les drôles de dames. Oui, les drôles de dames. Ah oui, vous êtes belle dans le rayon de soleil. Regardez, photo là dans le rayon de soleil. Oh, c'est beau, c'est magnifique. Des moments inoubliables. Oui. Quoi? Ah, les pêcheurs. Les pêcheurs. Les pêcheurs. Vous le savez, hein, on l'a vu. Hein, là, ce que j'ai vu tout à l'heure, ah tiens, alors... Ah, qu'est-ce que c'est? Oui, de la pompe... Tavernier. Voilà. Steve, ça va? Très bien, et toi? Tu es beau comme un dieu. Tu as ton appareil photo avec toi? Super, moi aussi. Voilà. Nous avons Violette, oui, qui est là. Jobard. Ah, mais ne l'étrangle pas, parce que bon, on a des images. Hein. Alors, t'as pris quelque chose, Jean-Yves? Alors, Non, pas encore. on attend les morues, les thons, là. Ouais, alors, je pense que ça va donner ce soir. Peut-être on fera une raie. Ouais. Déjà une raie c'est pas mal hein. Alors, on essaie de trouver la lumière d'abord pour voir si Ah oui. on fait une petite raie. On une attend. petite raie, ouais. C'est vrai que c'est une bien belle petite raie là, bien. Il y a Karine qui est dans le quartier. Ouais. Oh regarde là-bas, les coquines elles se cachent. Ouais. Oh bah il y a Tigrou aussi. Bon elle revient du boulot, elle est crevée mais on va. Je travaille plus. Ouais, bon ça va. Ah, Désirless, voyage. Ouais. Eh ben, elle fait... Bravo. Mais dis donc, t'avais pas ces cheveux là tout à l'heure? Ah voilà, bravo. C'est comme ça partout. Bah voilà, maintenant, on veut tout voir. Sans la toile de tente. Allez hop. Qui va traiter de vieille à la plage? C'est pas vrai. Non, je n'aurais pas osé. dis ça, Attends, toi. merde. Léon. Vas-y, casse-lui la gueule. Ouais. Demande pardon à la dame. Oui. Pardon. Pardon madame. Oui. Vas-y, t'as eu ton pardon. Ouais. Hein, elle s'en fout complètement. Elle s'en fout. Léon, pas. Ah non, ah bon, c'est derrière. Allez, Léon. Ouais, regarde-moi. Ouais, oui. Non, ça on s'en fout. Ça va. Ouais. Oh là là, magnifique. Oui. Ah, oui, bonsoir. Ouais. Non, pas 3, 4, ça va. Non,
il en faut pour les autres. Jamais vu au début. On est bon. Ah ouais, ça quand même. Ah ouais, attends, je Alors, m'arrange bon, un ce peu les soir, cheveux. attends. Attends, les cheveux. Attends, là, voilà. Alors nous avons Pascal. Pascal. Elle est quoi? Elle est brune. Elle est Ouais, brune. elle a tourné dans le film. Ouais. Brune. Ah oui. Dani. Pascal. Quelques mots? Oh, elle est timide, Oh, elle est timide. Oh, elle est bonne. Oh là là. D'habitude, elle est moins timide. Oh, yeah. Allez, t'es moins timide d'habitude. Oh non, pas des oreilles de lapin là, arrête, non, ça suffit. Oh. Ouais. Pascal, t'as mis la langue? T'as mis la langue, Pascal? Sans les dents, avant de faire sans les dents. Attention, sans les dents. Sans les dents. T'as mis la langue? Ah oui, vas-y. Oh, vous êtes belle, Souriez, oui. Alors attendez, je vais vous pigmenter un peu le... Ah, non, pas celui-là là. C'est pas Fabrice, hein, monsieur. Attendez, je vais améliorer. Là, il y a Fabrice qui arrive. Oh non, Là, il y a attends. Fabrice qui arrive. C'est quoi, avec la mayonnaise? Ah oui, debout. Merci, quand même. Ah non, arrête. C'est cochon, voilà. Qu'est-ce qu'elle parle, Fabrice? Qu'est-ce qu'elle parle? Oh, Tigrou, là, qu'est-ce qu'elle est bavarde, là. Elle parle pas dans la... Once in a lifetime, somewhere over the rainbow, skies are blue, under dreams that you dare to dream really do come true. Someday I will stop on the star and wake up where the clouds are far behind. Viens, on a une Tam Tam Girl. Oh ouais. Oui, t'es belle dans l'effort, oui. Voilà. Touche-moi l'agneau. Approche. Regarde les vieilles déjà qui passent au cours. Regarde les troisième âge. Oui, oh, le troisième âge est là. Ah, Oui. Véro. Elle m'a dit qu'elle ferait la vaisselle tout à l'heure. Ah d'accord. Violette est sûre à la vaisselle. Oui, Violette. Non, ça va dire. Non. Non, ouais, vas-y, de toute façon, je vais la voiture. Je vais me faire choper par les poulets et après j'ai fini. Franchement, tu rates quand même. Il y a des flèches qui bougent au rythme de. T'aurais dû l'acheter celle-là. Pascal 1702. Téléphone 06 04 69 69 69 69. J'ai plus de lumière, Mais c'est pas une photo, hein. Ah, tu filmes? Bah oui, bien sûr. Tu fais rien? Embrasse-le, merde, je sais pas. Embrasse-moi. Embrasse-moi, voilà. Oh, il est timide. Quoi? J'ai compris, t'as les dents qui baignent. Head underwater, and you tell me to breathe easy for a while. The breathing gets hard.